Ya, alhamdulillah ngaji tafsir selama 2 tahun sampun 2 juz, 1 juz. Jadi naik yang juz kedua, tapi jenengan pun khatam Waqiah, nggih pun khatam napa? Kahfi. Ramadan benjing juga napa? Nah, biasanya kan jatuh Al-Muluk. Ya. Sampun kepanggil itu teng halaman 20. Sampun nilai sampun kula nilai. Jadi kula selalu bawa Quran. Quran ini Arisalah, mushafnya Arisalah. Ini yang menerbitkan adalah Nahdlatul Ulama. Sini ki boten. Yang biasa tentriku itu terbitan Arab Saudi. Okay. Ada beberapa mushaf kalau anu lek kagingan ditafsir memang kula tandai di kitab-kitab ini kan juz 2. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka ummatun minhum. Itu halaman 20. Yang dikatakan tilka ummatun qad khalat laha maka sabat walakum maka sabtum. Benar panggil. Ampun. Garis yang minggir sebelah kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka ummatun utawi iki umat qad kholat kang wis keliwat. Tilka ummatun utawi iki umat iku qad kholat kang wis keliwat. Laha iku laha tetep kedue umat ma utawi opo kasabat kang lakoni walakum kedua sira kabeh. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Tilka ummatun, mereka itu adalah umat. Ya, terjemah bebas. Tilka ummatun, mereka itu adalah umat qad khalat, yang telah lalu. Qad khalat laha, yang telah lalu. Maka sabat ma utayo kasabat walakum maka sabtum. Maka sabat bagi mereka apa yang telah mereka lakukan. Walakum maka sabtum, dan bagi kamu apa yang telah kamu usahakan. Itu terjemah bebas. Terjemah Jawa, tilka ummatun utawi iki umat iku qad khalat kang wis teman-teman keliwat laha tetep kedue umat. Ma utawi apa kasabat kang lakoni walakum kedue sira kabeh. Ma apa kasabtum kang lakoni sira kabeh. Wala tusaluna, lan ora dijawi pertanggungjawaban sira kabeh. Amma saking opo kanu kang ono iku ya maluna padha nglakoni kabeh. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun.
walatus aluna, dan kamu tidak akan dimintai pertanggungjawaban amma kanu ya'malun, tentang apa yang telah mereka kerjakan. Tuqaddimu misluhu, akan mengikuti betul tulisannya cilik-cilik ini. Gila betul ketinggalan di samping. Takut dama wis dhisik apa misluhu perumpamaane ayat, dan diterjemahkan bebas. Takut dama misluhu, ayat seperti ini telah kita temui di muka. Ini bahasa Indonesia betul adoh. Takut dama wis dingin, kuno maneh niku takut dama wis dingin. Apa misluhu yaiku mang perumpamaane ayat, yaitu diterjemahkan bebas dalam bahasa Indonesia. Ayat seperti ini telah kita temui di muka. Saya kulus sufahau, saya kulu bakal ngucap sopo as-sufahau, wong kang ora duweni utek, ora duweni akal. Ai al-juhalu tegese wong-wong dudu. Nah, juz 2 niki terkait dengan pemindahan arah kiblat. Ketika Nabi tenggene Mekah, salate menghadap tenggene Ka'bah. Tapi ketika hijrah tenggene Madinah, salate menghadap tenggene Baitul Maqdis atau Baitul Maqdis. Makanya nek jenengan tenggene Madinah niku enten masjid namanya Qiblatain. Nggih, masjid Qiblatain loro. Ketika Nabi berada di Madinah, niku Nabi salate menghadap tenggene Baitul Maqdis. Nanten. Nah, ceritane tenggene juz 2, saya kulu bakal ngucap sapa as-sufaha'u, yaitu wong-wong kang ora duweni akal. Ai al-juhalu tegese wong-wong bodho. Minan nasi saking para menungso. Ai al-yahudi tegese wong Yahudi wal musyrikin lan wong-wong musyrik. Dan gini tafsir ini, al-Yahudi adalah orang-orang Yahudi di Madinah. Yang dimaksud orang Yahudi dan musyrikin di Madinah. Ma utawi opo iku wallahum ngingerake nabi lan wong mukmin, memalingkan bahasa Jawa bahasa Indonesia ya. Saya kulus sufaha'u minan nasi ma wallahum ya. Orang-orang yang bodoh kurang akalnya di antara manusia, ai al yahudi tegese wong Yahudi wal musyrikin lan wong musyrikin. Ma utawi apa iku wallahu ngerake nabi lan wong mukmin, ai syai'in tegese suci-suci. Sarrafa iku sarrafa ngerake an-nabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal mu'minina lan wong mukmin.
Jadi ngeten lek belajar tafsir Jalalain niku kan dawuh Allah ten Quran, saya kulus sufaha, nggih. Saya kulu bakal ngucap sapa as-sufahau, wong-wong kang ora duweni akal. Terus tafsire niku tenjobo ai al-juhalu, tegese wong-wong bodho. Nah, sing di dalam kurung-kurung niki ayate, yang di luar kurung ini adalah tafsire, nggih. Wa minan nasi, nah, saking pira-pira menungso dawuh Allah, yang dimaksud manusia pada waktu Allah berfirman adalah al-yahudi wal musyrikin. Al-yahudi wal musyrikina, yaitu memang tegese wong-wong Yahudi lan wong-wong musyrikin Madinah, nggih. Terus ayate wa ma wallahum, ma utawi apa iku wallahum ngerake nabi lan mukmin. Terus ditafsiri kali Imam Jalalain aisyai'in, tegese suwiji-wiji iku sarafa ngerake an-nabiyya ing nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin. Dan ang kiblatihim, saking kiblatin nabi lan wong-wong mukminin. Iki ayate malih ang kiblatihim, saking kiblate nabi lan wong-wong mukmin. Allati kan kanu ono alaiha ing atase allati. Nah, itu lek ngaji tafsir wonten. Ala istiqbaliha, ing atase madhep kiblat, fis sholati ing dalem salat. Ya, fis sholati ing dalem salat, wa huwa utawi kiblat iku Baitul Maqdis, memang Baitul Maqdis. Baitul Maqdis itu Palestina. Nah, ini wilayahnya melok Israel. Wal ityanu utawi nekaake bisini kelawan sin, ad-dallati kang nuduhake alal istiqbali ing atase makna istiqbal. Minal ikhbari, saking pemberitaan bil ghaibi, peristiwa gaib. Jadi ketika Nabi menghadapkan kiblat kembali ke Ka'bah, sajane Nabi menghadap kiblat tenggene Baitul Maqdis di atas perintah Allah, ya, balik tenggene Ka'bah di atas perintah Allah. Tapi wong-wong Yahudi niku mesti protes. Ayat niki sajane ayatnya terlalu akademis bahasanya. Biasanya ayat niku wis sisi akademisnya lebih tinggi, berarti muatan politisnya juga lebih tinggi. Dengan tinggali ucapan-ucapan akademisnya niku tampak lebih tinggi, mesti dibaliknya niku ada beberapa misi politik. Karena apa niki menghadapi orang-orang Yahudi dan musyrikin. Akhirnya kanjeng Nabi ingin mengucap kali Allah, kul ngucapo sira Muhammad lillahi kubi Allah wa al-masyriku tawi arah etan wal maghribu lan arah kulon. Iki ngomongnya dia kali sengak kanjeng Nabi, kulillahil masyriku wal maghrib. Ayat jihadu tegese piro arah. Ayat jihadu tegese piro arah kulluha sekabehane. Fayamuru monggo perintah sapa Allah
bitawajjuhi kelawan madhep ila ayyi jihadin marang endi arah syaa kang ngarepake sapa Allah la i'tirada ora ana komplain utawa protes utawa demo alaihi ngatasi Allah la i'tirada ora ana komplain utawa protes alaihi ing ngatasi Allah yahdi nutuhake sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngarepake sapa Allah hidayatahu ing paring hidayah Allah hu ing wong ila siratin maring dalan aitorikin tegese yaiku mang dalan nek sirat niku ajane artine jembatan. Terus niki ditafsiri tegese sing dimaksud sirat adalah jalan, nggih. Tegese jalan. Niki dalam bahasa Arab sirat terus dadi torik. Mustaqimin kang jejeg. Jadi siratin mustaqim, artinya mustaqim jalan yang jejeg. Ai fi'il islami yaitu tegese agama Islam. Ai wa minhum tegese saking wong kabeh antum utawi sira dalla nuduhake ala hadza ing atase iki nah ayat niki kula nanti tanggo jenengan salat madhep ngetan asal mboten angsa. Napa alasannya? Niki ayatnya, ketika Nabi memindahkan arah kiblat, yang Yahudi mengatakan saya qulu sufaha wa juhalu minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Kenapa Muhammad kok tiba-tiba memindahkan arah kiblat? Sajane mereka itu sudah kiblatnya ke Baitul Maqdis, yang Yahudi ke Baitul Maqdis. Nah, Baitul Maqdis ini juga adalah masjid yang diagungkan oleh umat Islam. Tetapi Nabi itu berpikiran bahwa rumah peribadatan yang pertama dibangun itu adalah Ka'bah. Walaupun sekian tahun Ka'bah itu di sekitarnya banyak berhala, tapi tetap arah kiblatnya ke sana. Dan ternyata Ka'bah itu setelah diteliti adalah tempat pusatnya bumi, sing paling tengah-tengah ini Ka'bah. Makanya perhitungan waktu yang tepat adalah mengikuti istiwa yang titik nolnya adalah di atasnya Ka'bah. Kalau GMT masih selisih sekitar kurang lebih 20 detik sampai 1 menit. Kenapa bisa selisih? Karena pergantian malamnya GMT, pergantian waktunya adalah jam 12 malam. Maka mungkin dengan informasi perpindahan jam 12 malam. Kalau istiwa, pergantian waktunya adalah jam 12 siang. Mata kita masih bisa melihat pergantiannya. Saya sering di dalam pekerjaan juga menggunakan kalender Hijriyah. Saya menghitung yang namanya pasang surutnya air. Nah, tenaga ahli yang lain menggunakan ini aku tanggal iki. Apa Pak ini Pak? Iki rubuk, wis pasang kono alate. Kamu nanti di sini selama 15 hari nunggu pasang surutnya air sebelum nanti kita menyelam ke bawah. Ternyata yang tepat hitungan saya dengan menggunakan kalender Hijriyah. Karena setiap tanggal 15 bulan itu air laut pasti pasang.
beserta darah kotornya manusia semuanya pasang. Oke, maka 17, 19, 21 darah manusia harus dikeluarkan kalau ingin sehat. Dengan bisi terus gak tahu dikuras sedini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya mengkono. Bahasa Indonesia ini apa wa kadzalika? Kira-kira terjemah bebas. Wa kadzalika dan demikianlah. Wa kadzalika lan kaya mengkono kama hadaina kaya nuduhaken ingsun kum ing sira kabeh. Kama hadainakum kaya nuduhake ingsun kum ing sira kabeh ilaihi maring siratal mustaqim. Ja'alna nadhi'aken ingsun kum ing sira kabeh ya umat Muhammadin tegese umat Muhammad. Ja'alna ndadekake ingsun kum ing sira kabeh ya umat Muhammadin umat Kanjeng Nabi Muhammad ummatan wasato yaiku umat kang moderat. Apa umat moderat? Itu sing biasa organisasi. Kita ini umat yang wasato. Umatan wasato. Nah, ini sih biasa slogannya digawe yang itu menjadi umatan wasato. Wasato bahasa Inggrisnya moderat. Jadi umat yang moderat. Moderat itu apa? Tengah. Jadi Allah perintah dengan umat Kanjeng Nabi Muhammad jadi umat sing tengah. Napa maksudnya umat tengah-tengah? Ketika berhadapan dengan duniawi, kita tidak mempunyai sikap yang materialistis atau materialisme. Ketika berhadapan dengan ukhrawi, akhirat, kita juga tidak terlalu spiritualistis dengan akhirat. Menyikapi akhirat juga berlebihan. Kagum nyambut gawe wiritan, sore bengi sampai sikile ngapal bendol. Iku gak oleh kali Allah. Dia nyambut gawe, yang sholat, yang ibadah. Makanya niki dawe Allah ummatan wasato. Umat sing tengah-tengah niku apik, khairul umur ausa Tuhan. Perkara sing apik niku manggone nang tengah-tengah. Nggih. Dermawan boleh, boros tidak boleh. Napa bedanya dermawan kali boros? Lek dermawan itu kan memberinya, ada ilmunya. Oh, aku perlu menyantuni, oh aku tidak. Lek boros, ketika dirinya dapat pujian, bagi-bagi, ya toh, cepet-cepet royan bagi-bagi. Tapi ketika tidak menguntungkan dirinya, mboten bagi. Wayang ngeten iki nggih wayang cepet-cepetan bagi. Iki umatan wasato, dengan umatan wasato gak duwe-duwe, polisi tok-tok iki gak wasato blas. Nggih. Niki disindir kali Allah niki, umatan wasato. Hemat boleh, pikir tidak boleh. Apa bedanya hemat kali pikir? Medit, ya, beda tipis. Sabar boleh, masa bodoh tidak boleh.
Iki dengan wasi, sajane wong iki sabar apa masa bodoh. Sajane hemat apa medhit. Ngoten. Paham ya? Jadi kita tidak boleh akhirat pun berlebihan, dunia pun berlebihan. Ini kan sugih banget, ya gak oleh. Miskin banget ya, gak oleh. Buktinya umat Islam miskin dan kena persaingan pilihan ngene iki ya banget sinyalok mesti tok. Mergo sing sitok anake pejabat gede, sing sitok anake pengusaha di BPR, puluhan BPR di mana-mana. Ya duitnya jelas akeh. Kalau ngasinan bapaknya bendina niku mobil 10 likor yang bawa niku lho duit itu piro yang dibawa dulu. Juga duit setoran dibawa nang BI ngoten niku. Ini kan karena tidak umatan wasato. Ini kan kadang marah-marah terus nang sungai nang fotone ngene. Iki kan antara yang melarat karo bersahaja ora ono bedane. Makane HP boleh dua di tangan, tapi orang pulsanya kabeh. Niki gayane umat wasato saat ini ke. Iki saja nih HP-nya loro, tapi enek pulsanya kabeh enggak. Nonton. Mereka ciri ini senengannya telepon gawe WA. Khiyarun, yaitu bagus-bagus itu pilihan, umat pilihan. Udulan Qur'adil. Jadi umatan wasato itu padha karo umat pilihan dan mampu berbuat adil. Ngoten. Jenengan aja plek-pleke terus dikai akeh, sing gablek gak dikai akeh. Niki pun jenenge umatan wasato. La takunu yento ana sira kabeh ana iku syuhada yaiku mang dadi saksi alan nasi ing ngatasé umat manusia. Jenengan jadi saksi suri tauladan umat manusia. Kita meneladani Nabi, umat manusia yang lain meneladani umat Islam. Ngoten. Saniki napa sing diteladani? Umat Islam makanya disantuni umat lain, ngoten. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Anna rusulahum setuhune rasul-rasul menungso iku balaghum wis nyampeake sapa rasulhum ing para menungso. Wayakuna lan ana sapa wayakuna rasulah lan ana sapa rasul alaikum ing atase sira kabeh yaiku syahidan dadi saksi. Annahu setune rasul iku balaghakum wis nyampekno kum ing sira kabeh. Wa ma ja'alna lan ora ndadekno ingsun sayyarna tegese gawe sapa ingsun al kiblata ing kiblat laka maring sira al ana ing dalem saiki al anal jihada ing dalem saiki al ana ing dalem saiki al jihada tegese iku man arah allati kang kunta ana sapa sira ana iku alaiha
alaiha tetep ing atase allati awalan ing dalem kawitane wahya utai kiblat iku al-Ka'batu yaitu Ka'bah. Awalnya kiblat adalah Ka'bah. Wa kana lan ono sapa sallallahu alaihi wasallam yaitu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sapa kanjeng Nabi ilaiha khalih masuk Ka'bah falamma hajaro monggo nalikane hijrah sapa Nabi umiro kelawan diperintah istiqbali Baitul Maqdisi kelawan madhep ing Baitul Maqdis ta'alufan karena mengambil hati ta'alufan karena mengambil hati lil Yahudi marang wong-wong Yahudi fasalla monggo salat Nabi ilaihi maring Baitul Maqdis sita au sab'ata asyara yaitu man 16 utawa 17 apane syahron yaitu man bulane. Jadi selama 16 dan 17 bulan. Summa khuwila boleh dipindah. Summa khuwila boleh dipindah illa lina lama kejaba weruh sapa ingsun ilma zuhurin yaitu menurut ilmu zahir man ing wong yattabi'u kang manut sapa wong ar-rasula ing rasul fayusaddiqahu monggo benderake wong hu ing rasul mimman saking wong yang qalibu kang bali sapa wong ala akibaihi ing ngatasé membelot. Jadi karena peristiwa Nabi sholat madhep tenggene Baitul Maqdis akhirnya balik tenggene Ka'bah niki ada beberapa sahabat juga kembali murtad dianggap Nabi minta ini. Nah, kalau pernah membaca literatur dari Barat, kayaknya yang mengeluarkan adalah Islamic Studies dari beberapa perguruan tinggi di Barat itu, termasuk McGill University. Di ayat ini mereka mengatakan Nabi itu sebenarnya orangnya suka apa? Ragu-ragu, gampang ragu-ragu. Buktinya kiblatnya ngadep Baitul Maqdis terus madhep malih menjadi Ka'bah. Nah, ini dikritisi ketika terjadi pengembalian arah kiblat ke Ka'bah. Ayat jiwu tegese balik murtad ilal kufri maring kafir syakkan krono mamang dari mamang ke Kanjeng Nabi fitini ing dalam agama ya termasuk agamane Kanjeng Nabi
Fitini ing dalam agama wa dhanna lan yen to nyono annan nabiya setuhne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi khairatin ing dalam kebagusan min amrihi saking perintah Nabi Muhammad wa qadirtadda lan teman-teman murtad lidzalika krana pindah kiblat sapa jamaatun yaiku golongane wong-wong Islam wa in kanat wa in lan lafat in ten ayat ini menafatkin wa in kanat ya iku mukhaffafatun yaiku ngendengake minas sakilati saking kang diwaca abot wasmuha lan isine lafatin iku mahbufun dibuang iku mahbufun dibuang aywa innaha tegese noleh iku kanat ono iku kanat ono ayat tauliyatu tegese pindah arah ilaiha maring kiblat la kabiratan tadi perkara gede jadi masalah besar biasanya sholat di Baitul Maqdis akhirnya sholat madhep Ka'bah la kabiratan tadi permasalahan gede syafatan tegese perkara kang abot alan nasi ing atase menungso illa alal ladina kejaba ing atase wong akeh hadza kang nuduhake ing wong akeh sapa Allahu Allah minhum saking para menungso wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum wa ma kana lan ora ana sapa Allah liyudhi'a yaiku manyiak-nyiakna sapa Allah imanakum ing imane sira kabeh ai salatakum tegese salate sira kabeh ila baitil maqdisi maring baitul maqdis bal tetapi to bal si bukum yaitu paring ganjaran sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase iman sira kabeh di anna sababa karena setuhune iman sebab nuzuliha turune iman ayat iku as-su'alu yaiku dadi jawaban pertanyaan aman saking wong mata kang mati sapa wong qabla tahwili sadurunge pindah kiblat
Innallaha asbune Gusti Allah iku binasi kelawan menungso atau terhadap menungso ay al mukminina tegese wong-wong mukmin la raufun zat kang sangat pengasih rahimun tur sangat penyayang fi adami dhaati ing dalem ora ana nyak-nyakno amalihim pira-pira amali wong warrafati lan lafat rafah iku syiddatur rahmati yaiku mang bangete welas asih wa kutnima lan bidisiake al-abalagu kang luwih tepat lil fasilati marang sasarane Pak Sule siapa? Nah, ini ngeten kalian menunggu itu Pak Sule ya. Nabi Rien diperintahkan untuk menghadap ke Baitul Maqdis. Tujuannya supaya mengambil hati tiang-tiang Yahudi dan gini Madinah supaya mau mengikuti agama Islam. Tapi ternyata tidak mau, malah Nabi difitnah jadi Nabi buatan konsisten. Nabi mencela-mencela. Terus ada pertanyaan, bagaimana kiblat kita yang sholatnya sudah menghadap ke Baitul Maqdis? Ini pertanyaannya tiang-tiang sing beriman ke Nabi. Nah, dijawab oleh Allah, sing wis kadung tengene Baitul Maqdis tetap oleh ganjaran. Nah, terus piye lek wong sing wis mati ya tetap diganjar karo Allah. Nonton. Makanya lek dengan mriku enten peninggalan masjid peninggalan Nabi, masjid kiblaten. Ada yang mengatakan berpindahnya kiblat ke Ka'bah lagi niku setelah sholat asar. Ada yang mengatakan setelah sholat zuhur, tapi rata-rata mayoritas mengatakan setelah sholat asar. Karena pada waktu orang yang sholat asar, banyak sahabat mengatakan bahwa kiblat itu sudah dipindah. Mereka baru mengetahui setelah sholat asar. Terus yang berpendapat setelah sholat zuhur, ya mereka mau zuhur wis pindah, makanya asar pindah. Jadi ada yang mengatakan setelah zuhur, ada yang mengatakan setelah asar. Tapi saya mengikuti yang setelah asar karena saya menyaksikan masjidnya. Kalau setelah zuhur nggak mungkin ini kalau melihat bentuk masjidnya dan sebagainya. Tapi berarti yang benar mengikuti mayoritas ulama yang mengikuti setelah asar. Mereka nggak mungkin zaman riyin yang namanya masjid tenggene mriku kan buat main gendeng zaman Nabi. Sholat niku mesti jam zuhur mesti panas. Wonten Masjidil Haram sing tengah-tengah saja Ka'bah mon panas. Napa malih zaman 1000 tahun yang lalu jelas panas. Mungkin pindahnya jelas setelah asar karena waktu itu kondisi cuaca sudah tidak panas. Monggo ingkang sampun dinikmati. Mungkin kali jeda. Mungkin jenengan untuk pertanyaan monggo. Perpindahan Ka'bah itu terjadi dari perpindahan kiblat dari Ka'bah ke Baitul Maqdis itu terjadi berapa tahun? Terus kembali lagi berapa tahun? Ini 16 sampai 17 bulan. Niki tengene ayate alladzii kunta 'alaiha awwalan wa hiyal Ka'batu wa kana sallallahu alaihi wasallam yusolli ilaiha falamma hajara ketika Nabi hijrah ke Madinah ya. Bistiqali Baitul Maqdis ya. Ta'allufan krana mengambil hati ya, mengambil hati orang-orang Yahudi ya. Ta'allufan lil Yahudi fasolli ilaihi sittata aw sab'ata asyar. Terjadinya
selama 16 atau 17 bulan. Diperkirakan 16 atau 17 bulan, ini setahun duwe. Nggak sampai setahun setengah, mendekati. Monggo, kali ini nanti. Ya bapak-bapak nggak mau kopi nih, kenali gak ditawani Kak Moti. Ya memang kadang-kadang cerita-cerita yang di Quran kita nggak bisa merasakan ceritanya yang sesungguhnya kalau kita sendiri tidak pernah nampak kilas ke tempat-tempat yang diceritakan di Quran. Masjid Kiblaten, masjidnya kena apa sih kok darani Kiblaten? Karena dulu ke Baitul Maqdis, akhirnya pindah ke Ka'bah. Kadang-kadang ya enten yang tiang mriko umroh barang, tapi orang dijak mudhun ngene Baitul ngene Masjid Kiblaten ketika si tutur. Jadi sebelum asar itu masih Baitul Maqdis. Pendapat ulama mayoritas setelah Nabi sholat zuhur baru turunan ayat-ayat yang berikutnya ini nanti turun bahwa kiblatnya dipindahkan Nabi ke Ka'bah. Ketika dipindahkan ke Ka'bah, orang-orang Yahudi dan musyrikin di Madinah mengatakan Allah Muhammad itu padune kangen karo keluargane sing nang Mekah. Karena selama ini Nabi hidupnya di Mekah, terus diperintahkan hijrah ke Madinah. Kalau setelah sholat zuhur, tidak mungkin. Kenapa? Nabi waktu itu belum sholat. Berarti setelah sholat zuhur baru ada perintah, maka ketika sholat asar barulah kiblatnya dipindahkan ke Ka'bah. Ini ada penjelasannya nanti ayat berikutnya. Monggo dinikmatin. Ayat berikutnya, Bismillahirrahmanirrahim. Qad dilafat qad artinya teman. Qad yaiku mang teman-teman litahqiqi kanggo nyatake kepastian. Qad niku dawuh Allah nami qad niku menyatakan kepastian. Naro weruh sapa ingsun ningali sapa ingsun taqallubah yaiku bolak-balikake. Ayat tasarrufa tegese bolak-balikake. Wajhika yaiku mang wajah sira Muhammad fis samai ing dalem langit utawa fi jihadis samai ing dalem arah langit. Allah niku ngertos Nabi niku boten sampai donga kados kita. Allahumma inni as'aluka. Boten, ya Allah saya minta kiblatnya pindahkan ke Ka'bah. Boten. Nabi namun bolak-balik madhep ten langit. Boten. Tapi batinnya namun ngeten, ya Allah kapan kiblat dipindahno nang Ka'bah. Boten sampai ke wektu. Awake dhewe ditunda rezekine sedina rong dina langsung ke wektu. Allahumma in kana rizqi fis samai fa'anjilhu wa in kana fil ardi fa'akhrijhu. Ditunda rong dina ngono. Dan Nabi boten. Nabi niki qad litahqiqi, yaiku lafaz qad niku litahqiqi kanggo nyatakne kepastian. Naro ningali tawuru sapa ingsun takon luba molah malih apa sira tasarrufa tegese molah malih sira wajhaka yaiku mang ing wajah sira.
Wajhika yaiku mang wajah sira Muhammad fis samai ing dalem langit ai jihadis samai tegese are langit mutatallian halih nunggu-nunggu to ngenteni nek basane kuno nggih kalih bronto yen diarani bronto tak paham bronto ilal wahyi yaiku man mari nunggu-nunggu ilal wahyi tekane wahyu wa mutasyawwiqon lan rindu utawa bronto lil amri yaitu menunggu perintah istiqbalil Ka'bati kelawan madhep Ka'bah wa kana lan ono Nabi Muhammad ya waktu demen sapa Kanjeng Nabi zalika ing iku mang di annaha krana setune Ka'bah iku kiblatu Ibrahim yaiku man kiblate Nabi Ibrahim wa annahu lan setune kiblate Nabi Ibrahim ada iso mengunggah utawa iso menari ilal Islamil Arabi yaitu marang mlebune Islam wong-wong Arab sadurunge Nabi Muhammad lahir yang Arab nggih pun nggene Ka'bah niku bolak-balik ten Ka'bah tapi ngersiki patung-patung. Fala nuwalliyannaka yakti monggo yakti bakal nginger ingsun ka ing sira Muhammad nginger terus nginger monggo bahasa Indonesia memalingkan ya, nginger fala nuwalliyannaka monggo yakti bakal nginger sapa ingsun ka ing sira Muhammad anu hawilannaka tegese mindah sapa ingsun ka ing sira Muhammad kiblatan ing arah kiblat tarboha kang ridho siraha ing kiblat aitu hibbuha tegese demen sapa siraha ing kiblat fawali mongko ngingerake fawali mongko malingno sira wajhaka ing wajah sira ai istakbil tegese madhepo sira fis sholati ing dalem salat ai syatra cuma ing dalem arah-arahe syatra ing dalem arah-arahe ai nahwa tegese arah syatral masjidil harami yaitu mengarai masjidil haram ayil Ka'bati tegese yaitu marang Ka'bah wa khaisuma kuntum di mana saja kamu berada ya. Kanjeng Nabi dikengken ngalahno teng Ka'bah di mana saja kan Nabi berada. Lain etame berarti kiblate ngilen, lain kilane berarti kiblate ngetan. Kadang-kadang sering jumbuh ngenten teng Indonesia.
Karena niku kiblat madhep mulon diterjemahkan ketika ada kata kiblat mesti madhep mulon. Balik nang Amerika maksud kiblat madhep mulon. Kulon bahasa Arab itu apa? Maghrib letan masyrik. Makanya jangan diterjemahkan kiblat niku madhep mulon, berarti nek kiblat madhep ngene Ka'bah. Saya sering menemukan terjemahan itu kok madhep mulon. Ketika bukunya dibawa nang Eropa, nah ini mesti salah. Maksudnya kiblat adalah menghadap ke Ka'bah. Kitabun ditujukan lil ummati, ya, kanggo umat. Ya, kata-kata wahai sumakuntum boten mung ditujukan kepada Nabi Muhammad, juga kepada kita. Terus pundi nek terjadi negara sing gak ana Islame minoritas, boleh masjid angel. Kalau di Indonesia kan di hotel-hotel, walaupun yang punya hotel bukan orang muslim, tetap di kamar hotel tanda kiblat. Yang pun luar negeri gak ada tanda kiblat. Khitabun lil ummati, yaitu khitab ditujukan kepada umat. Kitab niku bisa kalau menjadi dewa himbauan woro-woro. Jadi yang ten panggung, ten ngarepe ten podium ngoceh dhewe jenenge lagi khitobah, pidato. Khotbah. Khitabun yaitu anjuran lil ummati ditujukan ke semua umat. Fawallu nggih mongko malino sira kabeh wujuhakum ing wajah sira kabeh fis sholati ing dalem waktu nglakoni salat syadrohu ing dalem arahe Masjidil Haram, satra ing dalem arahu ing Masjidil Haram. Ini terjemahnya syatrahu ing dalem arahe Masjidil Haram. Wa innal ladina lan setuhune wong akeh utu kang diparingi utul kitab kang diparingi kitab liya'lamuna padha ngerti sapa alladzina annahu setuhune pindai kiblat ayat tawalliya tegese yaitu pindai arah menghadap ilal Ka'bati maring Ka'bah. Iku al-haqqu perkara kang bener, as-sabitu kang tetep birrobihim sanging pangerane ahli kitab. Lima fi kutubihim, lima krono fi kutubihim ing dalam kitab-kitab ahli kitab min nabi sallallahu alaihi wasallam saking ciri-cirine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kitabnya wong Yahudi Nasrani pun disebutkan ciri-cirine Nabi Muhammad. Min annahu saking setuhune ya tahawwalu yaitu man terjadi perpindahan kiblat
ilaiha maring Ka'bah wa mawwahu lan ora ana sapa Allah iku bighafilin lali amma ya'malun amma saking apa ya'maluna kang lakoni sapa sira kabeh. Allah tidak lupa dengan apa yang kamu perbuat. Ditai lawan diwaca gawe ta yaiku man amma ta'malun, kalimat amma ta'malun ayyuhal mu'minun. Nah, tegese lek gawe ta'malun iku rujukane tenggene tiyang-tiyang mukmin. Min imtisali amrihi saking nurut perintah Allah. Wabiliyai lek gawe amma ya'malun tengkorane jenengan ta'malun apa ya'malun? Ya'malun. Makane tengkoran ya'malun berarti ayat Yahudi tegese kata-kata yang gawe ya'maluna ayat Yahudi ya kan tegese marang wong-wong Yahudi. Min ingkari amril kiblati yaitu man yang menyangkal, min ingkari saking nyangkal amril kiblati yaitu man perintah kiblat. Walain ataital ladzina utul kitaba walain lan setuhune lam qasam. Jadi walain lame niki adalah huruf lam. Lamnya adalah lam qasam, lam untuk sumpah. Ataita nekani siro alladzina ing wong akeh utul kitab kang diparingi kitab, utul kitab utu kang diparingi alkitab ing kitab bikulli ayatin lawan saben-saben ayat ala sidika ing atase kebenaranmu fi amrul kiblati ing dalem perkara kiblat. Ma ora tabi'u yaiku mang anut ai la yattabi'una tegese ora melok kabeh kiblataka ing kiblat siro. Ngomong Yahudi dipastikan tidak mau mengikuti arah kiblatnya Nabi. Binatan mergo ingkar utawa ndablek. Wama anta wamalan orano sopo wama anta lan orano sopo siro ana iku bitabiin manut kiblatahum ing kiblate ahli kitab. Jadi Allah dawuh tentang Nabi wong Yahudi gak manut ya kowe cuma manut kiblate wong Yahudi. Qotun utawi dawuh megot liton ini marang keinginan Qotun utawi megot liton ini marang keinginan kuate Nabi bi islamihim
ing dalem mlebu Islami ahli kitab, wa ihim dan keinginan kuate ahli kitab, fi audihi ing dalem baline Nabi Muhammad ilaiha marang kiblat ilaiha marang kiblat ing Baitul Maqdis. Wala ba'duhum wa malan ora ana ba'duhum sebagiane ahli kitab iku bitabiin kalawan manut utawa melok kiblat ba'din ing kiblate sebagiane ahli kitab, ayul yahudu tegese wong-wong Yahudi, kiblatan Nasoro yaitu ing kiblate wong-wong Kristen, wabil aksi dan sebaliknya. Orang Kristen tidak mungkin ikut kiblat kita. Wala ini tabata lan sekirane anut sapa sira Muhammad ahum ing keinginane ahli kitab, allati kan yad'unaka podo ngajak, yad'unaka podo yaitu memberi tawaran ka ing sira Muhammad ilaiha marang kiblate ahli kitab. Ahli kitab di zaman itu memberikan tawaran, kalau kamu Muhammad dan umat Islam mau mengikuti kiblat saya ke Baitul Maqdis, bagaimana kiblat yang Yahudi. Ketika Nabi masuk ke Madinah pertama, mayoritas penduduk Madinah itu pasti mayoritas orang Yahudi. Madinah dulu belum nama Madinah, apa namanya? Yasrib, ya, Yasrib. Ketika Nabi berdomisili di sana, namanya diganti Madinah, jadi kota. Bahkan tawaran mereka, kalau kamu mengikuti kiblat saya, nanti kita bisa bersatu melawan orang-orang yang ingin merusak kota Madinah. Sampai segitunya tawaran orang-orang Yahudi. Terus Allah melanjutkan, min ba'di ma ja'aka minal ilmi, min ba'di ma ing dalem sause apa ja'a wis teko ka ing sira min ba'di ma ing dalem sause apa ja'aka kang teko ka ing sira minal ilmi saking ilmu, ai al wahyi tegese wahyu. Ya, Nabi Muhammad tidak akan mengikuti mereka kalau tidak ada wahyunya Allah. Innaka idzan, maka kalau begitu kamu, nih bahasa Indonesia, innaka sebelum sira idzan kalau mengkono, bahasa Indonesianya maka kalau begitu kamu ini taba'tahum, ya teman-teman melahum itu mangfardon, yaitu mengikuti dengan kuat laminal dhalimin, termasuk golongan orang-orang zalim.
iso tangannya. Sumu. Nah, ini ngaji tafsir tenanan. Zaman Kanjeng Nabi mawon wis tawar menawar, apa malah zaman sakniki. Ya sakniki kan tawar menawar apa? Jenengan kiblate kan wis dhewe-dhewe. Masih kiblate salate teng kene Ka'bah. Lah sing nawari kiblat melok aku sakmene amplope, gede apa cilik? Oh, wis gede, kiblate melok kono. Jadi sajane pengembangan arah kiblat itu tidak hanya ketika kita sholat. Model pun fashion niki jenengan kan aresane kiblatnya pun boten muslim. Kalau ningali TikTok niku wis baju muslim tapi dia lembut macam-macam nih di TikTok. Jadi kiblatnya pun boten kene Ka'bah. Jadi kiblatnya ten TikTok, nggih. Snack video ngono niku. Kalau boten ngerti sile niate ngono, nang di TikTok utawa nang snack video ya ora usah gawe busana muslim. Wonten kata-katanya yang lucu-lucu tapi piye ngono. Ya. Jadi arah kiblat sakniki tidak hanya di kita ketika kita sholat, ya. Berbusana pun kiblatnya kemana, bergaul pun juga kiblatnya kemana. Maksudnya Allah niku ngengken satu arah kiblatnya. Kita ini disuruh meneladani Nabi. Dan kalau kita sudah meneladani Nabi, umat Islam suruh menjadi teladan umat manusia yang lain. Dan turunnya ayat niki sampai ayat 60. Tapi pada 15 menit nanti gak nutut. Kalau terus masa ayat. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu. Alladzina utawi wong akeh ataina kang maringi sapa ingsun hum ing alladzina al-kitaba ing kitab ya'rifunahu iku ya'rifunahu podo kenal yaitu mang ahli kitab hu ing Kanjeng Nabi Muhammad tegese ai Muhammad dan yaitu mang Nabi Muhammad. Sajane mereka nggih tahu itu Nabi Muhammad tapi pura-pura tidak tahu. Kama ya'rifuna sebagaimana mereka mengenal abna'ahum yaitu abna'ahum ing anak-anak ahli kitab minatihi kelawan disebut ciri-ciri Kanjeng Nabi fi kutubihim ing dalem kitab-kitab ahli kitab. Qala bin Salamin qala wasdawu sapa Ibnu Salam yaitu Imam Abdullah bin Salam dawe laqad araftuhu yakti teman-teman weruh sapa ingsun hu ing Nabi Muhammad kina ra'aitu ketika aku mengenal Muhammad kama a'rifu sebagaimana saya kenal ibni ing anak-anakku dhewe. Jadi dawe Abdullah bin Salam laqad araftuhu khina ra'aituhu kama a'rifu ibni. Saya benar-benar mengenal Nabi Muhammad sebagaimana saya mengenal anak-anak saya. Wa ma'rifati lan luweh kenal sapa ingsun li Muhammadin marang Nabi Muhammad iku asyaddu banget kenale luweh banget kenale.
Wa inna fariqon setuhune di antara mereka minhum yaitu man saking alladzina la yaktumuna iku la yaktumuna padha ndelikake menyembunyikan layak tumuna padha ndelikake atau menyembunyikan al-haqqa ing kebenaran. Maksudnya kebenaran iku nak tuhu ciri-cirine Nabi Muhammad. Wahum khalih utawi alladina iku ya lamuna podo mengetahui hadzal ladzi yaitu manging iki sifat anta utawi sira alaihi ing sak temene. Sesungguhnya padahal mereka mengetahui keadaanmu dan siapa kamu sebenarnya. Al-haqqu utawi kebenaran iku kainun iman betapapun benarnya. Bila terus jenengan kadung dibenci wong, kadung senengi wong masih bener kaya apa tetep kainun. Tetep salah. Telu tambah telu beda 6. Ngomong jenengan telu tambah telu 6 niku tetep salah. Jadi pinten sing bener 6 niku? Ora telu tambah telu, 4 tambah 2. Wong yang musyrikin kan ngoten nek karo Nabi. Lek sing ngomong Muhammad telu tambah telu gak 6. 6 anggone 6 salah. Lah sing bener piye? Ya 4 tambah 2. Zaman Nabi Muhammad sampai ngoten. Makane al-haqqu kainun. Al-haqqu ta kebenaran itu kainun betapapun ya, artinya bener. Mir rabbika yaitu saking pangeran sira Muhammad. Fala takunanna mongko aja ana temen sira Muhammad minal mumtarina saking wong-wong kang padha mamang. Hai asyakina tegese padha ragu-ragu kabeh. Mumtarin hai asyakin. Nah, begini ayat pertama napa alif lam mim zalikal kitabu la raiba. Raiba kata-kata raiba. Fihi yang dalam kebenaran. Ai min hadzal nau'i saking iki susunan kata. Kalimatnya masih disusun api banyak salah. Terus mengikuti ejaan yang disesuaikan ejaan yang benar itu ya, tetap salah. Iku abla bahwa mongko utawi wong kang ragu-ragu. Iku ablahu luweh kuat min dari min saking la tamtari saking mengatakan kamu ragu. Sampai itu ragu-ragu. Wallahu a'lam bishawab. Ya. Oke, monggo. Sebabnya Allah di dalam Al-Quran mengatakan orang-orang
Yahudi dan Nasrani ahli kitab seperti apa? Apa bedanya kan juga? Jadi gini, yang dimaksud ahlul kitab orang-orang yang memiliki kitab suci, yaitu Taurat, Zabur, dan Injil. Itu ahlul kitab, bukan musyrikin, bukan kafir. Di Quran kalau menyebutkan ahlul kitab, nanti tinggal dilihat pembicaranya kemana arahnya. Kalau kepada orang Nasrani, berarti yang dimaksud ahlul kitab adalah orang Nasrani. Kalau arahnya Yahudi, berarti ahlul kitab adalah orang Yahudi, ya. Jadi ahlul kitab, yang dimaksud ahlul kitab itu orang yang masih memiliki kitab suci yang masih orisinil asli. Taurat ya asli, kitab Taurat. Injil juga Injil yang asli, bukan Injil yang seperti sekarang. Itu. Quran pun juga ada Quran yang asli. Apa ada Quran yang nggak asli? Belum pernah melihat. Sayangnya saya belum sempat beli kitabnya, sudah nggak boleh beredar. Saya pernah baca punya teman saya, ada kitab persis Quran ini, memang itu Quran tapi diolah alih, disadur itu sama pengarangnya. Okay. Jadi kan pernah tahu kasusnya seperti dulu kan ada yang namanya Ahmadiyah Ramil. Mereka masih mengaku bagian daripada Islam, tapi nabinya bukan Muhammad, kitab sucinya bukan Quran. Al-Quran mereka tulisannya At-Tadhkirah, tapi dibuka dalamnya Quran, persis Quran yang ditafsir-tafsirkan ya. Oke. Makanya itu yang menjadi mereka ditolak menjadi bagian dari umat Islam. Kalau mereka mengatakan agama Ahmadiyah, mungkin ya orang lain tidak mempermasalahkan. Persis Al-Quran tapi namanya At-Tadhkirah. Kalau saya geritakan begini, jenengan nggak mungkin mengatakan itu bukan Al-Quran. Nah, itu Al-Quran menurut versinya orang Ahmadiyah. Ya. Jadi Allah mengatakan ahlul kitab ditujukan pada mereka yang masih memiliki kitab suci yang asli, Injil yang asli. Ya. Nah, Injil sekarang mereka tidak mengatakan Injil tapi Bible. Ya, Bible. Kalau di Belanda namanya Gospel. Ingat Gospel. Ya. Jadi itu yang membedakan kenapa Allah mengatakan ahlul kitab ditujukan kepada orang-orang yang masih memiliki kitab yang orisinil. Bahkan di ayat lain Allah masih memperbolehkan umat Islam itu menikah dengan ahlul kitab. Tapi syaratnya kan kenapa sekarang tidak boleh? Karena sekarang kitabnya sudah dianggap bukan orisinil, bukan asli. Makanya orang Islam dilarang nikah dengan orang Kristen. Karena mereka sudah menjadi Kristen, bukan Nasrani. Itu yang jadi masalah. Gimana? Betul, paham? Terus bertanya lagi? Jadi tidak berimannya orang-orang ahli kitab itu karena tidak ada petunjuk. Jadi begini, bukan tidak ada petunjuk. Di dalam kitab mereka sudah menjelaskan tentang Nabi. Karena mereka orang-orang Yahudi itu kan Bani Israel, mereka baru mau iman kepada Nabi yang terakhir kalau Nabi itu dari Bani Israel. Nah ini bukan dari Bani Israel, tapi dari Bani Ismail. Nah, orang Yahudi mengatakan Ismail, Bani Ismail. Maka ketika oleh mereka Nabi yang terakhir itu diunggul-unggulkan sebelum Nabi Muhammad lahir. Awas kamu jangan macam-macam sama saya, nanti kamu dilaknat oleh Nabi terakhir. Mereka pede kalau Nabi yang terakhir dipilih dari golongan mereka, karena selama ini Nabi-Nabi dari orang Bani Israel. Delalah yang terakhir Nabi Muhammad tidak dilahirkan dari golongan Bani Israel. Itu yang menyebabkan mereka tidak mau beriman. Gengsi. Mereka gengsi kalau saya jadi kiai, anaknya tukang kebun. Nah, jadi itu masalahnya, bukan tidak beriman, tidak mendapatkan hidayah. Di dalam Tauratnya, Injil sudah disebutkan bahwa Nabi Muhammad ismuhu Ahmad.
Ahmad. Nabi yang terakhir namanya adalah Ahmad. Saya baca-baca di Bible yang kuno-kuno, ternyata ya memang sudah ada disebutkan di situ. Jadi bukan karena tidak dapat hidayah, tapi karena Nabi yang terakhir tidak dari golongan Bani Israel, maka mereka tidak mau beriman. Jadinya dari golongan apa orang Jawa? Kok mau beriman? Mau Jawa paling akeh Indonesia. Kalau melihat ayat, ciri-cirinya yang kuning langsat itu gennya dari anak cucu Nabi Yusuf. Tapi karena kawin karo orang-orang Sanskrit, boleh irungnya pesek. Jadi turunan Nabi Yusuf yang pesek-pesek itu ya di Jawa ini orang Melayu. Ya. Jadi kenapa kita mudah menerima ajarannya Nabi Muhammad? Karena juga gen kita, darah kita ke atasnya adalah para nabi juga. Kalau di Indonesia contohnya seperti di Ambon, Maluku, itu banyak orang yang keturunan Bani Israel yang dulu dibawa oleh Belanda, tapi sekarang sudah menjadi bagian dari Indonesia. Saya katakanlah di Surabaya itu kan masih banyak, di Surabaya itu ada makam, ternyata itu makamnya orang Yahudi. Ya, Yahudi. Jadi tidak semua orang Belanda itu Kristen, tapi banyak yang Yahudi. Makanya dimakamkan makamnya Yahudi. Terus saya di Ambon, kok masih banyak makam seperti ini. Nah ternyata orang sana bilang nenek moyang kami adalah Yahudi. Biasanya ada kata-kata di belakangnya bellman, itu Belanda yang Yahudi. Itu. Okay. Jadi tidak berimannya bukan karena nggak dapat petunjuk tapi mengingkari. Gitu. Sama dengan jenengan, aku belum nang masjid, pokoknya takmiri anak putuku. Saya gak anak putuku, aku mau nang masjid. Kan sama dengan itu. Gitu. Akhirnya gawe masjid dewe kan. Makanya kuil Solomon akhirnya jadi Baitul Maqdis. Ampun pas dan Bapak. Ya, dan pertanyaan kalau akhiri saat ini akhirnya menggunakan na'udzubillah minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'aman wa fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika sultanik. Allahumma khudh minna wa taqabbal minna wa taqabbal bi khairin kama fatahta alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah lana bainal ilmi wal khair, Allahumma aftah lana bainal ilmi wal khair, Allahumma aftah lana bainal ilmi wal khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.